Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 7 tarík Februari 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Ehóno decór Mongdur Mrok Báiyor mazé gota hailla yó, foóru yó, toóru yó, mane 3 tarík, 1 tarík, 3 tarík, 4 tarík, 5 tarík, 6 tarík, 7 tarík. Aijja foijjonto lagatar sorkar loiyóre, añárar koum loiyóre bonduk maramari. Tóile hoçé Mongdu Mrok Báiyen hoódde ikká uttor mikká. Lagatar maramari. Ehón Mog ziín senel ókkol asé, hínot mazé sobut gorédde héçe tin sair part asé enkor. Ho part asé? Tin sair part asé. Uitararé yó lof fair, ítararé yó lof fair. Buzá foribó. Uitararé yó lof fair, ítararé yó lof fair. Mane, ibá e dunú óilde Rohingyar part. Ín uggúa senelottú hoiló diya. Uitararé yó lof fair hoóde ítararé yó lof fair. Toi Bormar e ré yó lof fair, er militari ziín asé ínoré, Bormar Sakaka ziín asé ínoré yó lof fair. Hoóde bekkúnoré lof fair. Híyare duré rakí dusára ar uggúa senelottú DVB hoódde hín rosmi, hín dairek senel. Híbattú dedde foila AA loiyóre militari loi maramari óiye hoçé uore. Akeri bordarot mazé enkor. AA loi militari loi maramari óiye akeri bordarot mazé enkor. Akeri bordarot mazé enkor de héçe. Yián Mogor héçe atang asé, murung asé de, murung ókkolore zañí diyé ziyówa, zañí ókkolor riport. Bormar midiyar no. Mane, zañí ókkole Bormar midiyare riport diyé de, militarir torfóttu aiccé de no. To kiccú hoitó saádde, ar kiccú zañír mazé ekule, Hosín Kulti yó, Bangalor ekulti tin sair zon. Ziín niki tin zon mori giyói en hoóra, Bangalor inti yó. Íba óiye de Air Force. To ín óilde zibá Bandorbon asé, yián óilde hátarnak zaga musolmanolla buliyóre, Bangalolla ar Rohingyalla. Yiánottu ziín biskorom ókkol fargarat dóttot, biskorom hín mazé Bangalor fouj loiyóre ar uitará loiyóre maramari óiye en hoódde. Ín óilde ki, kiccú kiccú sobut sára, mane ki andaz gorí goríyore midiya ókkole lekédde híntu tuáñrare hoiyí diya. Kiccú hoóde Bangalottú yó tin zon ya sair zon foijjonto manúic mara giyé, e bagittú beci mara giyé, héçe Bormar loiyóre óiye de no maramari en hoóra. Ín óilde ar uggúa midiya. Lekin Bormar DVB ttú hoitó saádde ki, hoóde e bagi loiyóre Bormar militari Sakaka loiyóre maramari óiye de. Íba hoódde honnúa DVB. DVB hoódde Bormat uggúa mozbut senel. Báfa sinta goró. AA hoóde cis íba uggúa beci niroc. Íba niroc. Hárbar uggúa uggúa part tuli ane hoóidde Rohingyar mukabalar mazé. Kiyá? Rohingya ikká goijjai zaibo buli uitarare ósa de duwa. Rohingya ikká goijjai zaibo buli óre mura fara, ekká fara, ikká Ruwang cóorot zaibo buli goijjai. Uitarare yiántu ósa di fele. Tóile bas. Héndilla fottíbar. Forottí Rohingya fana ói gilé goi, tará gín tará mari, uitará yó aste gorí goli zagói. Tará yó ar azadi no goré. Kiyá ín uitarar tolluwa faár dóba. Tetella. Tóile ebarot mazé híyan no faronor zoriya, báñgi no faronor zoriya, hítara de ikká lamar mikká accíl dure. Ehón DTB zibá hoór, DMG zibá hoór, DMG yó hoódde ki uore e bagi loiyóre, military bagi loi maramari óiye en hoór. DBB yó hoódde military bagi loiyóre, e bagi loiyóre uore maramari óiye, uore hoódde Mongdu Mongbrang hoilé Tomburu óite dóri óre, Foira Bazar óite dóri óile uçe foijjonto Saillakul, Maillakul hoódde héçe foijjonto riya, iín bekkúare border yían ma maramari óiye, Bangalor border ot en hoór. Military ye itaráre untú tulí ainte ainte eddúr foijjonto ainné diya. Itaráre untú tulí ainte ainte eddúr foijjonto ainné diya. Hoddúr? Eddúra. Só, hoddúr ainné diya. Eçé kunot foijjonto ainné diya. Foóila de ítara kélai kélai oçé doóñr goijjíl ítarare. Doóñr goitté goitté ítarare eddúr foijjonto diyé de, taráre sorkar banai diyé en hoór. Lekin ítara hoódde añárar sorkar soledde, añárar part soledde en hoór. Añárar hukum soledde, e bagi en hoór. Híyan militaryr torfóttu honó elan nái, tarár honó maramari yó nái. Guñça dec félai ikká, eçé kunot kiyólla aiccé, cis ibá buzí fara boni. Guñça kuna félai ikká, eçé kunot ki aiccé? Yián de ekkán kune. Eçé kunot aiyóre ezzonore ezzone lorar, dhonkar, maramari de fán gorer, duraduri de fán gorer. Eé, taráre taráre maramari de fán gorer, ezzon loi ezzon arguwa loi boi táke diyóre bosór dóil. Uitarare dekíle mottor feñziyóre duni zone mariyóre. Uitarare lob faile mazótte gírat félai, feñziyóre duni zone de asé, mazótte gírat félai, riti itar mare, riti itar mare fán gorí, uitarare mare, Rohingya ginore. Mare de héçe, uitara abas de deki, hode Mok loi, Mok bagi loi, military bagi loi ero baijje de. Lekin itara loralorir maze, China de Amerika loralorir maze, Atlantic doriyar maze, maze Taiwan, Thailand, Mailand, Malaysia, iín hodún fori zagói ya. Mane, iín hodún maze mikká fori gele, fori zagói, hodún maze golile mottor duni fatiye dóri eri itarar mara cúru gore. Ibá tal ki? Ibá tal ibá buzí fara foribó, cis ibá ki soler de yá. Ibáre ducmon cóçono faro de yían to kucíc goró en hoiyum. Zettór faro. Muúnti nelo na. Cokole surote bahádur boniyóre ducmon cóçono. Allaye zodi toufik de tuáñrare, zará niki andérar maze asó, Rohingyattu bout fat asé, andérar maze zará asó, tará foórot aijjó goi. Entezarot así de añára. Allaye tuáñrare anók bos sóhi salamote. Sirif lewé zehilla Allar waste koumolla. Dilor bútore kútta aile hín uddá Allar maze ahsán gorí douk. Kiyólla? Hodún furai gile goi, ar hodún zaile hínoré yó uitará maribó dode. Etollá táite kissú, kissú táite ar kissú doódde óile modot nofúraibo. Allar modot de zindigit nofúra kiyá? Allaye insanore diyat táa de etollá. Loinna no táile faárot edde doriyat dháli diye, hode rizuk eçe tuwogói dháli diye. Eén hoó. Yeyú táite. Ehón beci kunot foóñsai diye Rohingyare. Ehón beci kunot, beci hañsé loi aiccí. Kucíc goró na. Fottí din dhoóñr dhoóñr bonduk ókkol maredde. Boçor, boçor, boçor mura fera zoliyóre sang sang. Andaikká marer, héçe houwa mura yó asé. Mrong maze, uttoror maze houwa mura yó asé. Mura yó mariyóre ekku dine sair gorí felai faribo ítara saile. Etto duniya eriyóre yó maze kunot maze aiyóre jong cúru gorí diye. Eçe fóti e bagi aicé, e bagiye saité bóli ítarare fotótte osiyóre, ítara ikkáttu, ikká uçíto de nodite, nodi faitto. Miliyóre goittó bóli, lekin tarár dilor mazé kút beci. Kút kiyá beci de, hítara uitarár tolluwa de. Tará to honó dec azad goróinna no. Rohingya ICJ, ICJ mazé kes ónor zoriya, Rohingya registry ónor zoriya, tará uggúa kút faiyé de. Ibá estemal goró óiya hoddinolla. Fore Rohingya furai gilé goi tuáñrare fura felaiyum. Híin de no zane de, íte ki zane. Thua mara nai neeli no fare. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Faille link share gori diyo. Support beci óiban. Like goitte udda boro. 20,000 maincé saile 2,000 maincé like no gore. Ken lade? Mamala ki? Lam salam lam hode bou surunir ham. Tui kessú laile saile mui kessú fam en hodde none. E tuáñra lare saro na kessú? Kessú lare saro. Noóile salam no lamile din 2 bosór larat táa zaga no foribo ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.